بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана Дала мукъалахь 278-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة حفظ اللسان. Мотт ларбар суннат дуй, цунах лаьцна хир ду хӀара. Уггар вайна оьшург ду хӀара, уггар вайга лар ца далуш дерг хир ду хӀара. Долчу хьоле хьаьжча. Дала ша реза волчун тӀехь нисдойла вай. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху: من أبرز خصائص الشريعة الإسلامية, боху, اهتمامها بالأخلاق. Бусулба динехь долуш долу шариӀатан уггара цуьнан къаьстина долуш долу, хьалхара долуш долу хӀума шех хӀун ду хьуна аьлча, оцу шариӀатана тӀех сов бала кхачар ду боху. Хаза хила долу гӀиллакхаш дуй, оцу гӀиллакхаш сийний. Ай, гӀиллакхаша шариӀато адамехь лоьхуш йолу Ӏалашонашех цхьа Ӏалашо ю-кх вайгара, уьш уггар тоьллачу хьолехь вайгара дийлийтар тӀе вай нисдеш, уьш вайн чохь кхиадан гӀерташ. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, قال, элира боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира, عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق, аьлла. Ша баккъалла ваийтина ву, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, кхочушдан, дика хила долуш долу гӀиллакхаш дуй, уьш кхочушдан ваийтина ша, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ткъа оцу сийлахь хила долу гӀиллакхех уггара царах гучудуьйлучарах хӀун ду хьуна аьлча, иза حفظ اللسان боху, ахь хьайн мотт ларбар ду боху. Ӏабдуллах ибн Ӏамрас дийцина, Дела реза хила цунна: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا, боху. Оцу Ӏабдуллас боху, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хилла вацара хьуна боху, фахьиш волуш. Фахьиш бохург хӀун ду хьуна аьлча, Ӏарбий маттахь иза къамел дуй, оцу къамелехь чемза долуш долу хӀумаш стагера дийлар. Товш доцуш долу хӀумаш цуьнан багара, тӀаккха ирча долуш долу хӀумаш, къаьхьа долуш долу хӀумаш, массо а кепара чам боцуш долу хӀума дуй дашехь, адамера дала йиш йолуш долу хӀума, тӀаккха боьха мотт лебарри, и санна кхидерг а оцу юккъе догӀур ду, цунах тера дерг а. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и шен мотт боьха болуш вацара хьуна аьлча муха хир дара? И къамел ду-кх и, фахьиш вацара иза, ай, чемза вацара иза, ирча вацара и шен багара догӀуш долчу дашехь, ولا متفحشا боху. Ай, мутафаххьиш бохург хӀун ду хьуна аьлча, и леха а лоьхуш, и дан гӀерташ дуй, и гӀо къамел хилийла иза, боьха къамел хилийла иза, я кхидерг хилийла иза. Цуьнан гӀиллакхех дацара гӀо къамел деш хилар, я и гӀо къамел лоьхучарах вацара и боху. Ай, ша и лелош дацахь, леха а лоьхуш ала гӀерташ, багара и дийлийта гӀерташ, оцу кепара вацара и боху. وكان يقول, олура хьуна цо боху: إن من خياركم, шух уггаре гӀолехь верг, أحسنكم أخلاقا, гӀиллакх сов хаза дерг шух гӀоле верг ву олуш хилла боху, صلى الله عليه وسلم. Ткъа муаллифо боху кхидӀа: وغالب الفحش боху. Дукха хьолахь и боьхалла, ирчалла, чемзалла يكون باللسان, дукха хьолахь маттехь хуьлу хьуна и боху. Ай, бага леярехь, и мотт лебарехь хуьлуш ю и боьхалла. Ткъа цо тӀаккха вайн билгалдо боху: أن أحسن الأخلاق هو الحرص على نظافة الكلمات. ГӀиллакхех хаза долчунах хӀун ду хьуна аьлча, хьо сутара хилар, хьо лардан гӀерташ хилар, хьайн багара дуьйлуш долу дешнаш цӀеннаш дийлийта. Хьо и хӀума цӀена дешнаш хьайн багара дийлийта хьо лардан гӀерташ хилар дуй? Иза оцу хаза хила долу гӀиллакхех хезачарах ду хьуна и боху. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и вай мотт а бина боху. كاشفا عن مصير الإنسان. Оцу матто гойту бах адамана и верзар волу меттиг, и кхочур волу меттиг а хӀокху матто билгалйоккху бах вайна. Ялсамане гӀур ву те иза, ле жоьжахате гӀур ву те иза аьлла. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, цо боху: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчане элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن فلانة تصلي الليل. Цхьа хьанех, минех ю аьлла, цхьа зуда хьахийна цуьнга, билгалйина: تصلي الليل. Буьйсанна ламазаш деш ю иза. Ай, Ӏуьйкъана суннат ламазаш до цо, буьйсанна дӀахӀуттий дегӀана, буьйса деннеш хуьлу и ламаз дарций боху ду-кх иза. وتصوم النهار. Денахь марханаш кхобуш ю и бах. وفي لسانها شيء. Делахь цуьнан маттехь цхьа хӀума ду. Оцу хӀуманций يؤذي جيرانها سليطة. И шен лулахой буй, оцарна зе деш ю и бах, шен маттаций, и шен мотт, и шен метта дегӀана иралла оцу лулахошна тӀетосий, царна и шен маттаций зе до цо бах. قال, тӀаккха Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا خير فيها، هي في النار. Дика дац цуьнгахь, ай, зудчуьнгахь. لا خير فيها, дика дац цуьнгахь, هي في النار, жоьжахатехь ю и аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана дукха нах бу-кх хийла ламаз ца деш, ламаз лардеш вара олий, ламаз деш вара олий, хийла хаставо-кх стаг. И ламаз деш хиларций, уггар деза фараидашех ду иза. ТӀехула тӀе перз ламазаш дина ца Ӏаш, хӀокхо буьйсанна тӀехь ламазаш деш хилла, хийла хир ву-кх вайх, перз ламаз динчул тӀаьхьа чу а вахана, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц хьала а ца хӀоттуш, наб беш хир хир некъ. Амма хӀара суннат ламазаш тӀехь деш хилла, буьйсанна дӀа а хӀуттий, Ӏуьйкъана ламазаш деш хилар ду цо. Сужудехь Ӏаш хилар ю иза. Денахь Ӏуьйренга ялале шен охьа а хиъна, шен марха лаца хӀума а кхаьллина, молла кхайкхале, шен ният дина, марха а лаьцна. Юха и дерриге де, довха хилийла, шийла хилийла бен дац, саррас марха а кхобу цо. Къахьоьгуш ю-кх и зуда, вайга хьаьжча. Амма бакъ ду, и цо деш хилла долу и дика дуй, ша дерриге вай хьахийна долуш долу дика, и ша дерриге дойуш дерг хӀун ду? Цуьнан метта иралла юй. Урс Ӏиттар санна, и мотт Ӏуьттуш хилча муха хир дара? И шен лулахошна зе деш хилла бах цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан чаккхе билгалъеш аьлла-кх зудчун хьокъехь: لا خير فيها. Дика дац цуьнгахь, هي في النار, жоьжахатехь ю иза аьлла. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа мух-муха дешнаш дуьйцуш вац иза. Шен лаамций, хӀа, хӀара-м жоьжахате йогӀуьйтур яра вай аьлла, шегара решение принимать еш ма вац иза. Цо дуьйцуш дерг Делан динах дерг ду. Ай, Дала оцу зудчунна йийр йолу чаккхе юй, и ю цо хьайовзуьйтуш ерг. وقيل له, боху кхидӀа тӀаккха, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, кхузахь кхиниг хьахийна-кх цуьнга: إن فلانة تصلي المكتوبة. Цхьа хьанех-минех ю аьлла, кхин зуда билгалйина цуьнга, хьахийна цуьнга. تصلي المكتوبة, перз ламаз деш ю иза. وتصوم رمضان, мархий бутт кхобуш ю иза. وتتصدق بالأثوار, сагӀа доккхуш ю иза, кӀеззиг долу хӀуманций. Ай, цхьа дукха сагӀанаш дахарехь сов яьлла яц и, делахь иштта кӀеззиг сагӀа доккхуш ю-кх и бохург ду иза. وليس لها شيء غيره. И доцург кхин хӀума дац цуьнан. Ай, кхин совнах къахьоьгуш, цуьнан дийца кхин хӀумаш дац-кх. Шен перз ламаз до цо, мархий бутт кхобу цо, тӀаккха цхьа кӀеззиг долу хӀуманна сагӀина хӀума ло цо, кхин цуьнан дийца дуьхьал кхин яккхий корматаллаш яц-кх цуьнан хьокъехь хьехае. وليس لها شيء غيره, и доцург кхидӀа дац цуьнан, ولا تؤذي أحدا, аьлла Дала. Цхьанне дена зе деш яц иза аьлла, и зуда. Цхьанне стагана, лулахо хилийла я кхин верг хилийла, иза цхьанне дена бале йолуш яц-кх. قال, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза зудчун хьокъехь хӀун элира боху: هي في الجنة. И зуда ялсаманехь ю аьлла-кх цо. ТӀаккха кхузахь вайн билгалдеш хӀокху муаллифо боху дуьхьал, и хьахийна йолуш йолу, и тӀаьххьара хьахийна йолуш йолу зуда, Цо и кӀеззиг болх бешшехь, сагӀа далар цуьнан кӀеззиг ду аьлла хьагӀошшехь, делахь, цуьнгахь хаза хила долуш долу и хаза гӀиллакх дуй, оцу гӀиллакхо ялсамане чу йогӀийна хьуна боху. Ткъа тоьар дара боху, и хаза гӀиллакх долчу стагана тоьар дара хьуна, и милла валахь, يرفع صاحبه боху, يوم القيامة, къематденахь и шен да, оцу хаза хила долу гӀиллакхо шен да хьалаайор ву хьуна боху, ай шегахь и гӀиллакх долуш верг хилларг, حتى يجعله قريبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, и стаг хиллалц хьалаайор волуш ву боху цо иза. Оцу хаза гӀиллакхо. فعن جابر رضي الله عنه, Джабирех лаьцна дийцина, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: إن من أحبكم إلي. Шух уггаре шена дукха везаш верг, وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة, къематденахь шена уггаре юххехь хийшина хир болчарах, أحاسنكم أخلاقا, шух гӀиллакхаш хаза дарреш бу шуна боху. Цундела вай меттанаша марздойла вай боху, лардарехь, нахана цара цӀене вай зедарах Дала лардойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.